Neli birta thanbang Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit abirta non angton pen arju-iktha. Kopili MAC Pawan Kumar Chojun karkli along habe aphan keng-op chethonlok pen hor keman lake Karbi akhei aphan kelangrem lapen Karbi aron ajutang aphan karkan, lasi MAC Pawan Kumar aphan Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei amephu Samson Teron ahin pen pinrempon lapen laso aputhak diya chohangvek nangji pusi sodak pen pachinipon. Pinpur me Karbi akhei ta akhei kangthim, methang lammet jutang lapen dhorom, niti nihat kangchoklong akhei chenam. Karbi aron barim mate honghari adhorom atengke Chojun Choku karkli ahut ke habe henlo kecho kejun pen chenglok bisar ahemphulo. Bonta Kopili MAC Pawan Kumar ke Chojun karkli along habe ahamren along habe aphan hor keman pura keng-op chethonloksi Chojun karkli along habe aphan hor keman. Man kipi asai kali, lake man karkanlo lapen Karbi akhei aphan kelangremlo, lasi lake ningdukpik lapen Karbi akhei aphan kelangrem asai pusi Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei amephu Samson Teron ahin pen pinrempon lapen laso aputhak MAC Pawan Kumar prapjin pen diya chohangvek nangji pusi sodak pen pachinipon. Tangte non labangso aputhak Karbi Lo Charli Asong Tiripi Amei amephu Samson Teron ahin pen nangkethandun alamthe le non angton pen arju-ik sinang. Thop aphrang social media along tumi si a photo ke viral thekponlong. Kopili constituency arlo along idon ahem Chojun lapuson amohor si nelitum thekponlonglo. Laso amohor along abang Kopili constituency a MAC akehai Pawan Kumar alangli sitame kachetongdun do. Pen labangso photo pen danglok angton a details abangke alangli mena accounts alongsi, FB accounts alongsi alangli chepaklangponlo. Si dak nelitum pen kipudun kangtung ke lahelo. Karbi aron barim kirim atum ke Chojun ke isi ahem aphan ke kethenei aselo. Lasi labangso ase karkli along abangke kurusar atum abangke arnam alen chelangpo lapen bisar kidar aron abangke pen danglok angton abangke hadak habe si langdundun. Lasi ladak ilitum kethekdamlong abangke halaso arni abang Pawan Kumar hai abangke alangli ke keng-op chephlok phlipin si habe ahamren lutdamchok. Lasi labangke isi karju meme alamthe dokok. Athe abangke ase karkli ke hala kaprek kaprek anim mate kaprek kaprek atum adhorom ason le halatum le puja kakuri ason thotsi itum Karbi atum ta la aron barim kekroi atum ke Chojun pen danglok, peng karkli pen danglok, ason ason ase karkli ke lake puja lo. Itum aphan puja. Lasi itum puja punon ba konane amondir along le punon, nane amosjid along le punon, itum kadokave ta chini. Isi kangthir-et adim ke keng-op pen ke lut longlelo. Lason thotsi ilitum ke amondir ke avedet, ilitum ke a-mosque ke avedet, ba church, Christian ason church apu ke avedet. Apotsi la ase karkli adim ke laso area ke lake kangthir-et adim lo lake. Lapen ladak jasemet pet la hamren do. Kurusar ahamren isi doji, habe ahamren isi doji, lapen isi abangke nihu ahamren kethom doji. Lapen so-arlo atum aphan sitame lason isi ahamren kethik pi do. Setame laso angbong pen la hamren kethom along abangke lake dak ke keng-op pen ba suwa suti pen kelut lapuson ke chelongle. Lasi alangli abangke kachinine tong keklem ma, kachini tong keklem ma. Dak abangke a-question dokoklo. Lasi alangli prapjin pen neli kipu kangtung abangke lahelo. Laso aputhak po alangli Karbi Anglong arat aphan alangli diya chohang nangji. Jasemet pet hala Karbi aron kirim, hala dak Karbi arecho pen danglok angton la Karbi Servan kep laso aron kirim atum an sitame laso aputhak chelangdun pen alangliphan diya pachohang nangji lapen kangsai pedo nangji. Labangke nelitum ahin pen alangliphan pulo je alangli prapjin pen laso abangke rat aphan diya chohang nangpo. Athe abangke pini abangke laso adim abangke ilitum kemanghu memeji adim amatsi ave lapen ajahak atum komane pamanghu meme, pamanghu alam ningjedet tahai. Si dak soni ahormu langdam nangji abangke lahelo. Komane kopine amei meeting along kepha along laso aman kachipi pen ase karkli along aman kachipi ke kaprek. Mei meeting along aman kachipi abangke keng-op dokok sitame mo mafla mate poho vek sita halake kipudunji alamthe ave. dokok sitame mo maphla mate poho vek sita halake kipudunji alamthe ave. Seta se karkli along abangke ba chojun choku along abangke inut kurusar le punon, inut habe le punon, komane anihu aphan le punon, alangli chardomji pulo tangte ba alangliphan man piji pulo tangte kengop kachiphlok akenangsot. Athe lake isi dhorom pen keklem asai penak apotsi lake ingthir-et nangji labangsi neli pudam kangtung. Lasi ladak hini kelangdam nangji asai, hini asai kelangdam nangji ke lahelo. Kopine amei along laso akethe aphan laso ka-welcome mate ma kedeng mate alangliphan aman kipi lapente se karkli ba chojun choku along laso aman kipi abangke kaprek. Lasi laso abangke alangli chok-ik-edetlo neli tipudamji abangke. Lasi la abangke jasemet pet abarim laso aron kirim, abarim laso dhorom, abarim anim kirim atum aphan ekelang plot asonsi dokoklo pusi la abangke prapjin pen alangli diya chohang nangpo. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen Promes Terang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen arju-ik tha. District Press Club Diphu asai hem along All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC rat chari asong pen arsikjit pen pherangke amei kephapon. Kedamtang Thangthang niphai 18 arni Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP asong atum pen JI Kathar amephi kekai lapen thero alam ke aputhak armu kachejeng kachesong kechokche aputhak ajoksi All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC rat chari asong atum pen pherangke amei kephapon. Kechengsi abangke dak District Press Club of Karbi Anglong labangso asai hem along nelitum APHLC asong pen pini pherangke amei kepha kachiningri along nelitum pherangke akorte atum do-an nangchetongdun thek apot aphrangsi nelitum song ahin pen nangtum aphan ning aklong pen churo pajirlo. Lasi pini pherangke amei kephadut athe abangke lahelo. Atumi herjong BJP asong atum resak jak pen alanglitum thero alam ke isi vanlo, lapen alangtum chesonglo, armu ta chejenglo, lapen te mephi ta kailo. Lahai hui keklem ke lake hala ahokpet athepi alam aphan abangke kedip thipji, ke-or thipji aphansi keklem. Te ahokpet pura real issue, ahokpet abang kopilo, la abangke Karbi Anglong Autonomous Council a-election ke non ke Assam State Election Commission pensi non ke nangbipo. La abangke HAD department pen 2nd November 2021, halabangso arnisi alanglitum pangdaklo, Assam State Election Commission si Karbi Anglong Autonomous Council election ke bipon. Athepi ke la mati, ahokpet alam ke la. Sitame nangkeklem thu abangke hala thero alam ke van amatsi hala ahokpet alam ke non dip thip. Non ke la State Election Commission alam abang non abangke chethan thedetlo monit atum. La thero alam ke si ahok kalima kalang ma pu lasi chethan prelo. Non bisar alam chuhet inut MLA pen inut abangpi phone pen kachingki, goreng avarsai kejor kenamji laso aphuthak kachingki alam ke. Halaso alam ke kedipji aphan abangke ongdung amonit atum laso Supreme pen Menduram alam si vanlo lapen hala ahokpet alam ke abangke dip thiplo. Lasi lake BJP atum lake laso abangke lake a-tactic chini pame, India angkangpi lake atum ke kethek pame labangke. Sitame non pini labangso apherangke amei kepha abangke rat aphan kapachini kethan dak kangtung alam ke la. Hala thero alam ke along abangke nanglitum hadak ma chijok dori non labangke akung ingdoi phin non labangke. Ahokpet alam ke kopilo, Assam State Election Commission lake Panchayat Act, the Assam Panchayat Act 1994, halabangso aron along ingdeng 114, section 114 along si ketoklo, Assam State Election Commission ke Panchayat aron pensi kapinchongchot. Laisi lo. Lapen halabangso aron thot along si ingdeng isi along section 1 along ketok kopilo, Assam State Election Commission ke Assam angkangpi along ta lutdam unpo. Panchayat Act ke Assam adangpi along ta lut unpo. Sitame tribal areas along ke lut un-e pu abangke lake dak si tokdaklo. Section 1 along si tok pemelo lake. Ante Assam State Election Commission ke panchayat aron pensi kaselam lapen panchayat election kebiji aphansi kapinchong putangte non ke Karbi Anglong Autonomous Council ke tribal area arlo si dolo. Dak si nangpilut chok pulo tangte lake kopilo, aron si arkan petlo. Lapente Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta hala panchayat pensi ingdeng isivet pinchongdet. Equal to panchayat. Council ke thangta kali lake, Autonomous Council kalidetlo. Panchayat pensi pachingbar chilo non abangke. Lapu-an akang dai lo ma Autonomous Council ke ante. Kalang na kalanglo. Non a BJP non nangkachari atum ke lasonsi keklemlo. Athema atumi heta samri kimi abirta along ta klanglo, non abangke laso grade 1 pen grade 2 dak itum Karbi Anglong Autonomous Council keklem atum, a bureaucrats atum aphan abang non ke Assam a government atumsi non ke bainong pipo. Council ke un-edetlo, ajakong avedetlo. Konat pensi amidu kirung, konat pensi tax revenue kapabang koma atovar chechini-etlo, manghu mangram-etlo. Council kachari atum ke inut a-oso aphan apai apo atum la an pu phimlok, phimlok, an party pinang nang lapu-an nangdeng sing leroklo. Ya amethang ke an churi thekthelo, chupati pito cho thekthelo, lapu-an nangdeng sing leroklo. Lahelo athe pi alam abangke. Lasi hala thero pu alam kelong abangke, ithe vet kethak dung kangtung abang lahelo. Elected mate election kehaitang atum ke thero lo pule kejong kalidet. Lason le kejong kali. Ke kapinpur dam. Kapinpur dam kopilo? Ha Chokihola along isi a-hotel along keche kebe atum kaningje tekang. De Karbi Karbak aso atum aphan ke thero asonsi pakandetji. Mo arnisi lason kaningje tekang alam do. Halaso apotsi kapinpur. Lasi non dak ilitum keklem tap keklem phru an abangke lake bang nangpekanlo pu aphansi kejong dam. Komatne elected aphansi thero lo pule kejong lor kali lake. Hala a video ta dolang, kadokave ta lang theklongpo labangke. Lasi bang jong abang pu mata sung lor pen thero pupe pinle pulo lake. Ajahak atum abang chitin utukok. Labangke chokchedetji. Lasi thero alam abangke pu akung si ilitum kengdoi phitpo. Lapen BJP atum a press meet along kaningje pon dolang, aron pensi election chibilo ke ante. 1951 halaso District Council election a rules pensi kibilo pusi alanglitum press meet along ningje ponlo. Sita halatum abang chini. Hala 1951 a rules ke lake chokchelo, lelelo, ekhai cherai kom un-elo pusi Guwahati High Court along PIL 9/2017 a number ke pidamdetlo. Halaso PIL pidet pen Guwahati High Court pen ta order pi-etlo Karbi Anglong Autonomous Council aphan, ke nanglitum chiklo jonthom angbong pen aron cheselam nangpo. Kaselam nangji ke Sixth Schedule along paragraph 2, sub paragraph 7 ateng pen aron pinchong nangpo. Ta chiklo jonthom ta un-edetlo. Chiklo jonthrok damjui ta un-edetlo. Council ke chiklo jonthrok nangji pusi pu. Ta la damjui ta un-edetlo. Ningkan isi damjui la ta un-e. Ningkan hini damjui la ta un-e. Klem un-edetlo. Ante apotsi press meet kehang ke lake BJP ST Morcha pu. ST Morcha pu tangte Scheduled Tribe, inglong aso pu kachipudun atum do. BJP alongsi haladak si atum ke minority anghoi si kachodengdunsi latum ke non abangke inglong aso atum aphan raikom nangji pu ta ningje ai. 1951 a rules ateng pen bibomlang pulo tangte non DC office pen atumi heta meeting hanglo. Latum notification ta pilo. Lahelo. Dak State Election Commission pen notification pi abangke lake qualifying date ke lake jo 1st March 2022. Pulo pulo tangte dak ke lake pini penap kevang akeche kebe ha Bihar pen le vanglo, Orissa, Jharkhand pen le vanglo, Kerala pen le vanglo, Tamil Nadu pen le vanglo, dak ke jok ta vote joklonglo pu nangdenglo. Te la ST Morcha pu kachekrong atum ke kopine le dolang mante? Scheduled Tribe pu latum kachekrong he. ST atum aphan raikom nangji pusi a morcha kacheselam dolo ke ante. Pi apot aso puthak ningje ahe ke ante. Guwahati High Court pen ta pulo, nanglitum aron cheselam non. Lapen komatsi vote joklongle ma joklongle ma council pen ningje daklo pu daklo, lapen kejoklongle atum aphan ke amen ingthan non pu aron cheselam noi pu lapulo candidate ke. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM ke hai Tuliram Ronghang a table alongsi dolo laso High Court order ke. Lapen Sixth Schedule ta alangli pu lang lang titi ke. Hadak theklong nangpo le. ST Morcha atum labang pu chesong hede ke ante. ST Morcha pu jongsi ST aphansi cheraikom nangji pu matha pulo tangte pulo ningje hede ke. Non ke akaprek kaprek la ahokpet alam, real issue aphan kedipji aphansi latum ke akaprek kaprek alamsi nangpinchon rong. Lapen dothulang. Public apology hang nangji pu. Rat athengno si diya chohang nangji pu. La diya kachohang nangji kopi athe lo ante? Diya, rat aphan diya kachohang nangji ke komat ma rat pen kachopathe anghoi ingni tang. Non bisar dam CEM Tuliram Ronghang akehai, Team Karbi Anglong, lapen MAC kedo-an non ingni phrong atum. Alanglitum ke rat pen kachopathe atum lo ke. Rat pen kidivet anghoi lo si kangni lo ke ante. Alanglitum klem thekthedet hala abang diya chohang nangji. Lapen atumi FIR ta pichokpo, FIR. Labang ke J I Kathar sar aphansi amen sungsi alanglitum FIR pichoklo. FIR kipi abang ta lata therak thume melo. Bang jok abangphu aphan ta thero pusung non ke amen jongje pin ta non ke FIR pidet. Pulotangte komane thero chitin ko abang do ma? Lalo apo point abang ke. Komane dolo dak thero chitin ko abang dolo. Lasi FIR pidam choklo. Lapen hini a-point abang ke procession kedam. Ruling party atum si procession kedam kachesong pu ke Karbi Anglong arlo ke. First time. Labang ke ketheklong chenglo. Pulo chengsi lo. Labang ke ingnek thume me lapu-an angdenglo. Pulotangte dak abang ke isi chepaklang daklo. BJP atum ajakong ke keboblo. BJP atum ajakong ke keboblo lapen APHLC atum aphan kaphere angdeng an nangle-etlo. Laso apotsi non abang ke kachesong angdeng nangleroklo. Lapen APHLC office gherao ji pu ke di, nangchekomji pusi pu. Most welcome. BJP kekroi arat atum jongsi dak kekroi arat ta kalilang, rat atum kekroi kami kalilang. Neli hala BJP atum kapalu hala keklemdun atum abang jongsi dak office along gherao ji pulotangte most welcome, vang-iknon. Alanglitum aphan poho pensi itum arjoi. Sitame eson alam abang itum karju doji. Labang chethak vek nangji. ST Morcha atum si dak press meet kehang mati. Lasi la nangkagherao ji atum an aphan neli arjulo. Pini pensi arjupo. Alanglitum hala non election nangkebiji a-voter list along keche kebe amen saise. Lapen Guwahati High Court ta keche kebe non-tribal atum amen ingthan non pu order pidet ta non anta klemkle council atum. Halaso pu dak chesong hai ma he ma? Lapen APHLC office adung DC alongle pusi pulo ke di. Laso DC alongle along glass corner atum, glass corner atum akeche kebe atum hala dak don thom dak do dak hem chikim chom. Amatsi ison kachiningridun kangtung abang lapu henlo. Hemprek abang ke BJP vanglo pen ke tengne thudet khangjanglo. Hemprek abang ke sideline detlo, a-issue masi avepdetlo. Sitame dak Karbi Anglong arat akesar pen osomar an sitame chelangpet pen kachesong voter list ingthan nangji pu abang ke lake burning lang lake non ta. Lata klem thekthelo, Hemprek abang lake sideline det khangjanglo putangte BJP atum esonvet pensi non campaign edam. Development, development. Lasi ne pu ingtung. Hala development ke keklem athai dong kavedetlo ma non pu apor ho. Development pu alam abang ke ningjepiklo, development alam si dambomlo. Don suri paklang po development keklem athai avedetlo pulotangte konatsi klem nangji ma neli ingthanpo. Lapen pu lapu Borpung Tarapung na sitame ho lapu sitame alangtum dam nangpo. Ke-ongpi a-facility ke longle pinlang. So thaksi prekjam prekjam a-constituency along tovar basic needs anta avelang. Lasi development amen pen campaign damji pulotangte rong arat nangchakji ma nanglitum aphan non. Lahenlo development, lasi Hemprek pen hala separate voter list abang ke klem thekthedetlo, nangtum ke fail detlo. Fail detlo. At least hala development amen pensi nanglitum dambomlo apot rong arat basic need tovar lapen me lang network kadokave ke nanglitum kachipidai aphan chebor-itha. Rat aphan chongthuilo, chongthuilo. Sitame la nanglitum ade angchun kai kebon her la development abang ke pu vetdak, vetdak abang kalilo. Ha rong don pharo pho pen ring bel isi pu abang kalilo. Lasi la tovar me lang basic needs abang ke chepapleng iktha. Lahenlo kachiningridun kangtung. Non chiklo jon dak apor dolang. Lasi nanglitum la cheklemdet asonte meji athe hala voter list kangthanji tangho, lapen Hemprek apharman tangho, lake nelitum rat sitame thekphronglo, thekthelo puke chepaklang dak khangjanglo. Lahenlo. Karbi Anglong Silonijan pen Govind Tisso report, Biswanath Karbi Live.